Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү буоларын курдук, бу чааска биһиги радиобыт аһаҕас эпиирэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ холбонор. Онон истээччилэрбит итиэннэ көрөөччүлэрбит бука баргытыгар үтүө күн буоллун диэн биһиги айар бөлөхпүт баҕа санаабытын тиэрдэбит. Режиссердар Мария Новгородова уонна Ольга Степанова, биирии ыытааччыта Альбина Тарабукина. Хас нэдиэлэ оптуорунньугун аайы биһиги кэм киһитэ диэн аһаҕас эпиири эһигини кытта кэпсэтэргэ, дьүүллэһэргэ, итиэннэ санааҕытын этэргэ анаан таһарабыт. Кэм киһитэ, билиҥҥи кэм киһитэ общество туһугар сүүрэр, көтөр итиэннэ олоҕу хамсатар күүс буолар. Бу үтүө холобурун бүгүн биһиги Саха сирин саамай эдэр баһылыгын холобуругар көрүөхпүт. Ол курдук быйыл бу балаҕан эрэ ыйыгар 24 саастаах эдэр кыыс Анастасия Ивановна Васильева Хаҥалас улууһун бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин баһылыгынан талыллыбыта. Дорообо, Анастасия бүгүн биһиги студиябыт ыйдьыта. Ити күннэн мин аатым Айталина Ивановна Васильева. Оннуттан бастатан туран бу Сахабыт сирин олохтоохторун бүгүҥҥү күннэн эҕэрдэлиэм этэ. Бүгүҥҥү күн этэргэ дылы бу эмиэ күндү бэлэх буолар. Хас биирдии киһи бэйэтин олоҕун чопчу итинник соруктаахтык ыытар буоллаҕына, кини олоҕо далааһыннаах чинэтиини кытта сөпсүһэҕин. Сөпсүһэн. Баар ол иһин булуом, эн ылан көрдөххө бу төрөөбүт сиргэр уонна бэйэҥ дойдугар бэриниилээх буолаҥҥын бастакы малдьаҕар баһылыгын дуоһунаһыгар бу күһүн дьэ улахан быыбары ааһаҥҥын нэһилиэк баһылыга буолбутуҥ. Ылан көрдөххө, Тыгынтан сыдьааннаах Дыгын абаҕата Малдьаҕары кытта ол сыдьааннарыттан төрүттэммит. Саамай боттон Хаҥалас нэһилиэгин улахан, биир улахан нэһилиэгэ Малдьаҕар буоллаҕа дии. Оннук бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэ Хаҥалас улууһугар бу улахан нэһилиэктэртэн биирдэстэрэ буолар. Оннуттан нэһилиэк дириҥ бэйэтэ историялаах. Бу Дыгын Дархан үйэтиттэн ылан көрдөххө, биһиги бу Дыгын Дархан абаҕата дойдууһа улахан уола бастакы малдьаҕар төрүттээбит диэн толкуйдаах сылдьар дьоммут. Ону таһынан буллаҕына оттон бу малдьаҕардары кытта бииргэ Сата сиригэр олорбут Сата бииһин ууһа баар этэ. Кинилэр олорон саҕалаабыттара. Оннуттан бу 1866 сыл диэки булгунньахтаах дьаама тэриллибитэ. Онно дьэ бу 1905 сыллаахха үс нэһилиэкпит холбоһон, билиҥҥи олоххо бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэ диэн ааттанан олоробут. Оттон икки сэлиэнньэлээхпит Булгунньахтаахтан уонна Тойон Арыыттан турар. Чахчы бу Тойон Арыыны далан көрдөххө бэйэтэ эмиэ историческай сирот буоллаҕа дии. Бу Малдьаҕар улахан уола бастакы Малдьаҕар төрүт сирэ уонна оттон ылан көрдөххө эһиэхэ бу дьаамсыктартан ити хитимгитин эмиэтэн аһардыҥ бу күннэргэ холобур ити Анатолий Добрянцев Россия киэн туттуута диэн улахан номинацияҕа эмиэ кыайыылаах буолла. Онон эһиги этэргэ дылы бигэ тирэхтээх дьон буоллаххыт дии. Эһиэхэ салайааччынан үлэлээбитэ дии кини эмиэ улууска. Оннук Анатолий Добрянцевынан биһиги эмиэ киэн туттабыт. Оннуттан бу биһиэхэҕэ салайааччынан, улуус салайааччытынан үлэлиир кини үлэлиир бириэмэтигэр бу дьаамнар хамсааһыннара үчүгэйдик историческай тугун ыйааһынын ылан үчүгэй баай элбэх баай мероприятиелар тэриллэн саҕалаабыттара. Онтукалар даҕаны билигин үчүгэй баай эти играй гармонигин диэн мероприятиелар билиҥҥээҥҥи ыллы күнтэн күн тэриллэ тураллар. Дьэ, эдэр киһи Бастаан эн хайдах бу баһылык дуоһунаһыгар турарга санаммыккыный? Дьиҥинэн эн оскуоланы үрүҥ көмүс мэтээлинэн, Хотугулуҥ Илиҥҥи федеральнай университеты кыһыл дипломунан бүтэрбит баай билиилээх киһигин. Дьоттон бу маннык дуоһунаска хайдах киирсэргэ санаммыккыный? Ыччат лидеринэн үлэһидьибитиҥ дуу итиннинэ? Оннук тиэһин эттэхинэ сыл анараа өттүтүгэр эргитэн көрөрбүт эбит буоллар, бу баһылык буолан олороҥҥун бу радиоҕа билигин Саха сирин дьонугар кэпсии-ипсии олоруон диэтэхтэринэ итэҕэйиэм суох этэ. Тоҕо диэтэхинэ оннук диэн толкуй төбөбөр да суох этэ. Онтон бу бэйэм төрүт дойдубар төҥнөн кэлэммин, бэйэм билиибин ханатаарыбын, оннуттан бу хаамай сүрүн сыалым-соругум диэн бу биир дойдулаахтарбар күүс-көмө буолаары диэн. Һэ бу эдэр диэн бары этэллэр эрээри, эдэр киһиэхэҕэ били күүһэ-уоҕа олох хоть отбавляй диэн. Һэ ол иһин мин бу баҕаран тураммын үс сүрэхпиттэн умайа сылдьаммын бу былааннарбын, бырайыактарбын киһи бу лидером молодежи үлэлии сылдьан хомойуох иһин киһи маннык түргэнник хатаан олоххо киллэрбэт һэп ким биир били туох эрэ тиийбэт курдук. Онтон бу дьоммор көмөлөһүөм бу проектар олоххо киирдэхтэринэ хайыам диэммин ити санааттан оннуттан бастатан туран. Зинаида Федоровна Аргунова диэн биһиэхэ манна биир убаастыыр дэриэбинэбит дьоно кырдьаҕас киһитэ баар. Кини уллаҕын үйэтин сааһын тухары образование культура үлэлээбит киһи кини оттон эмиэ чочуйан туран бу Айталина эн үөрэххин бүтэрдиҥ хайаатын дьэ уонна бу дьон туһугар үлэлиэхтээххин хайаан даҕаны диэн дэлби олох хас ый быһа этэн-этэн аттан дьоннортон эмиэ истэммин то чиэһинэй история Истэммин бэйэбэр күүс ылынаммын, бэйэм дьиэ кэргэммин кытта кэпсэтэн, кэргэммин кытта, ийэбин кытта уоннаттан ылан киирсэбит, үлэлиибит диэн быһаарыга ылынан бу бүгүн олоробун. Дьэ олус хорсун быһыы уонна этэргэ дылы эн бэйэҥ бу юрист идэлээх, сокуону удумаҕалатар, этэргэ диэри сокуон хараҕынан олоххун оҥостубут киһи буоларыҥ быһыытынан мин ыхпар нэһилиэккэ эмиэ бу биир үтүө саҕалааһын. Дьэ юрист киһи быһыытынан холобур бу нэһилиэк баһылыгын быһыытынан үлэлииргэр холобур дьэ бары олох эйгэтигэр сөптөөх баһарыныыларга ити идэҥ эмиэ араһа олук уурара буола көмө. Олук уурар олох күүстээх көмө буолар. Тоҕо диэтэххинэ бу юридическай практиканан мин иккис курстан үлэлээн саҕалаабытым. Ол өйүм тиийбэт диэн баран олорботохпут диэбиккэ диэри. Ону уллаҕына үлэлээн саҕалаан киһи били юрист идэтэ диэн дьон проблематын истэн, көрөн, ону быһаарарга көмөлөһөн, оннуттан хаһан баҕар юрист диэн дьону харыстыыр, араҥаччылыыр киһи буолар буллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына ол өттүтүгэр бу баһылык үлэтэ юрист үлэтин кытта оннуттан били закон да өттүтүгэр буоллун, быраап да билээһинэ араас туохтарга кыттарга иһин биир ити ынырыктаахай көмө буолар миэхэ. Биллэн турар. Айталина оттонен дьигинэн ылан көрдөххө олоххо олус көхтөөх көрүүлээххин. Оннооҕор ити оскуола кэнниттэн үрүҥ көмүс мэтээлинэн оскуолаҕа мүтэрэн бараҥҥын оччолорго Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка киириэҥ иннинэ паркаҕа ходдуук атылааһынынан үлэлээҥҥин бэйэҕэр эмиэ ити көмө оҥостубут эбиккин дии. Олус хорсун быһыы холобура тыаттан киирбит оҕо маннык куорат дьалхааннаах олоҕор ити курдук саҕалааһын. Хайдах этэй? Ото ти бастатан туран манна биһи оскуолабытыгар махтаныам этэ биһиэхэҕэ агрооскуола диэн онно буллаҕын оттон бэһис класс бэһис класска бастакы хамнаспын ылбытым биэс мөһө күс сокковай бэһис класска бэһис класска онно буллаҕын оттон уҥуохпунан бассаммын онно бэрээдэгим үчүгэй буолан дьэ оҕуруокка үлэлииргэ сыыс оттооһуҥҥа диэн киирэн үлэлээбитим дьонтон кэнники маҕаһыыҥҥа уборщицалыы да сылдьыбытым оттон ол били кыракый туох онтон оскуолабын бүтэрэн бараммын эбэһээт бу улахан киэҥ аартыкка үктэнним диэммин бэйэбэр эппиэтинэстээх этим бу дьоннорбуттан туох да көмө иһин биир кэлэ турар була эт да буоллун үт да буоллун кэлэ турар ол да буоллар били юношеский максимализм диэн баар дии оннук миэхэ били күүскэ айыллыбыт этэ. Онон гынаммын бу оскуолабын бүтэрээт, таҥаспын хомунан куоракка киирэн дөкүмүөммүн барытын бэйэм туттаран үлэ көрдөөбүтүм. Хомойуох иһин 17 саастаахын диэн ким да үлэҕэ ылбатаҕа. Ону пааркаҕа баран диэти били лоруйуктартан ыйыталаспыппар хата онно ылбыттара. Онон чэ горячий ходок, холодные напитки дии-дии үчүгэй баайтык биир сайын турбуппут. Ынырыктаахы ыарахан үлэ эмиэ чэпчэки үлэ буолбатах. Хамнастанныҥ. Хамнастанан, оннуттан гынаммыт бастакы балаҕан ыйын бастакы күнүгэр үөрэнэ бардаҕым диэ. Ол аата Айталина ылан көрдөххө бу оскуолаҕа ылбыт үөрүйэх уонна учууталлар эйигин үөрэппит, такайбыт, Булгунньахтаах орто оскуолатын пед коллективын оруола эн бу киһи быһыытынан салайааччы быһыытынан билигин улахан олоххо үктэммиккэр оруоллаахтар диэн этиэххэ сөп буоллаҕа дуу? Оннук саамай сөптөҕө диэтэххинэ мин бу түгэнинэн туһанан эмиэ махтаныам этэ. Киһи оҕо дардаҕына араас ыарахаттара көстөр көстөр буллаҕа дии. Ол бириэмэҕэ дьэ бу оҕоттон туора турбакка улахан дьон бу мин дьусушам тренердара, волейболга да сылдьыбытым, музыкальнайым преподавателлара, араас кружокка бартыгар сылдьарытым бириэмэ суох этэ. Уонна то оскуолам хаамай учуталлара, убаастабыллаах учуталлара Кинилэр бу иитэн-такайан, көмөлөһөн күүс-көмө буоланнар, миэхэҕэ маннык дууһабар дойдубун дойдум таптала уонна махтала диэн бу дьонум дойдум дьонум махталыгар мин олох билиҥҥээҥҥи ылла сүрэҕим сылаас үчүгэй баайтык ханыырга махтанабын аҕай. Дьон итэҕэлэ буоллаҕа дии, булбат да. Оннук. Биир кэмҥэ оттон ити Приморскай край сокуону оҥорор уорганыгар дьокутаат көмөлөһөөччүтүн быһыытынан эмиэ үлэлээбитиҥ дии. Саха кыыһыгар бэрт сэдэх ээ. Хайдах итинник көмөлөһөөччү быһыытынан өссө атын кыраайга итинник үлэлээн ааспыккыный? Ити буллаҕын отто эмиэ бэйэтэ историялаах бу үрдүк үөрэхпин бүтэрэн бараммын дальше үөрэтэ барбытым. Владивосток куоракка ДВФУга эмиэ юрист идэтигэр. Онно ол үөрэнэ баран бараммын отто эмиэ атын куоракка үлэ наада, хаччы наада диэммин эмиэ үлэ көрдөөн саҕалаабытым. Онуттан ким баҕар итэҕэйиэ да суоҕа буоллар доска ЯКТ диэбит курдук форпост диэн бар. Сайт буоллаҕа дии. Сайт приложение даҕаны. Онно киирэммин дьэ үлэ көрдөөтүм. Юристка туох үлэтэ баарый диэммин көрдөөн-көрдөөн бараммын помощник юриста диэни бу телекоммуникационнай компанияҕа буллум. Биһиэхэ Саха Телеком диэбит курдук компанияҕа онно киирэммин дьэ дэлби үлэлээн, бэйэбин көрдөрөн, хамсыы сырыттахпына биирдэ билбитим ол компанияны салайааччыбыт Приморский край законодательнай собраниетын депутата эбит. Ону ол көрөн-истэн баран дьэ миэхэ помощнигынан үлэлии кэл диэн үлэ аҕалбыта. Оннук үлэҕэ тигиспитим. Ол кэнниттэн бу бэйэҥ дойдугар кэлэҥин өссө ыччат лидерин быһыытынан эмиэ далааһыннаахтык үлэлээбит кэмиҥ баара дии. Билиҥҥи кэмҥэ дьэ ыччат итинник хамсааһыҥҥа кыттара, олоҕу хамсатар күүһэ диэн өйдөбүлгэ эн туох санаалааххыный? Оттон мин мин санаабар бу нэһилиэккэ нэһилиэккэ эдэр ыччат баара кини нэһилиэк олоҕун көрдөрөр. Бу эдэр ыччат нэһилиэк сүрэҕэ буолар төһө тэтимнээхтик, төһө эрчимнээхтик, төһө үчүгэйдик сайдара, ырааска, сырдыкка талаһара ити барыта эдэр ыччаттан таххыахтаах. Мин санаабар. Тоҕо диэтэххинэ бу эдэр ыччат көрүүтэ, кини идеята, ону эмиэ тапталлаах юношеский максимализммытыгар эмиэ тиийэн кэллибит. Кини баҕа санаата, толлубат күүстээх санаата ити туохтааҕар да көмөлөһөр. Ону билэ эдэр ыччаты кытта үлэлии сылдьаҥҥын эмиэ ону өйдүүгүн. Онуттан эдэр ыччакка билигин нэһилиэккэ условия наада. Хайаатар даҕаны оҕо иитэргэ, дьиэ туттарга, уонна самое главное үлэ булан үлэлииргэ. Холобур, эһиэхэ бу балтараа тыһыынча нэһилиэнньэлээх бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэр төһө элбэх ыччат баар итинтэн төһө элбэх бырыһыан ыларый? Бу 1527 киһиттэн 325 диэби курдук сыыспат буоллахпына. Аха сыыспат буоллахпына иччэ эдэр ыччат бар. Онтон буллаҕына оттон аҥаардара студеннар, студеннар куоракка үөрэнэллэр, пропискалара нэһилиэккэ буолар. Кэлэ бара сылдьар уоннаттан сынньалаҥнарыгар таххар буоллахтара дии. Күндүс тээчилэрбит көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас биллэрии кэнниттэн салгыы бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин баһылыга Айталина Ивановна Васильеваны кытта кэм киһитэ диэн кимий уонна нэһилиэк олоҕо чөл туруктаах этэҥҥэ буолуутугар ханнык саҥа бырайыактар олоххо киириэхтэрин уонна киирэн эрэллэрин туһунан аһаҕас эфиргэ кэпсэтиэхпит ыйытыыларгытын чочуйа олоруҥ. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха сирин саамай эдэр баһылыга сүүрбэ түөрт саастааҕар бу ааспыт балаҕан ыйыгар дьонун сэргэтин идэҕэлин ылан Хаҥалас улууһун бастакы Малдьаҕар муниципальнай тэриллии баһылыгынан талыллыбыт Айталина Ивановна Васильева бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта. Ылын көрдөххө Айталина Ивановна бу үлэни саҕалыырга бастаан былаан уонна хамаанда диэн баар буоларын ити уйулҕаны дөбүрүтээччилэр, үлэни даҕаны саҕалааччылар, уппуттаах дьон этэллэр. Эн тус бэйэҥ бу эдэр баһылык үлэҕин хайдах туохтан саҕалаабыккыный? Оттон бастатан туран бу быыбар кэнниттэн икки нэдиэлэ курдук киһи үлэтигэр киирбэт һэп. Сразу ону буллаҕына оттон кыайбыппын кэннэ махтанан бараммын бу үлэбин дьонтон туох хомуйан киирэн барбытым ким туох вопростардааҕый ким туох проблемалааҕый этиилээҕий диэммин онно электроннай почтаҕа ватсапка бэйэм нүөмэрбин биэрэммин дэлби ыытаталаабытым Оннотонно үчүгэй баайы тиллэр иин боппуруостар кэлбиттэрэ. Ону бile үлэм туоһугар хатаан быһаарыам диэммин ылыммытым. Онон таһынан бу биһи хамаандабытыгар улахан уларыйыы туох да киирбэтэҕэ. Үлэлии сылдьыбыт дьон оннук же үлэлии сылдьаллар. Бары үчүгэй баҕайы эдэр эрчимнээх үчүгэй баай командалаахпын, олоо бэйэм астынабын аҕай. Бу отону буллаҕына кинилэри кытта бу биһиги team building курс диэммит бэйэбит манда куораттан ыҥыран олороммут веревочный курс ааспыппыт үчүгэй баайдык на команда образование хамаанданы бу бииргэ буолууга диэн чулуулуур сыаллаах соруктаах. Олус сонун тылы эттиҥ team building ол аата этэргэ дылы команданы сүрүннүүр түмэр. Оннук. Ити туһунан сылгы кэпсиэхпит Айталина биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр. Дорооболоруҥ. Алло, здравствуйте. Дорообо. Дорооболоруҥ. Мин бу эдэр баһылыкка Тина Васильева улахан тугу дьолу уонна доруобуйаны баҕарам. Бэйэм ити дойдуттан төрүттээхпин, Данилов Тимур Засовичтыын ырааспын. Верховный врач республики 45 сыл юрдаатын билин пенсионербын, сэрии оҕотубун. Мин бу улахан ааҥҥа төрөөбүтүм, Булгунньахтаахха үөрэнэ илдьибитим. Ийэм Первый Мандьаҕар, Дьолбука аҕам буоллаҕына улахан аан бөттө. Олус үчүгэй. Махтал. Бу дойдуун биһиэт бииргэ турар биэспит дойдубутугар ким да олохсуйбатыбыт, потому что үлэни үөрэҕи батыһан 65 сылларга бараа албыппыт. Онон дойдубутун атын ахтан сылга биирдэ Мин муҥунньахтааҕынан, улахан аанынан, дьулурҕанынан, дьалаанканнан, сиитэринэн иһиллэн күһүн дуоһуйан ылабын. Онон бу Айтиновна Васильева улахан дьолу баҕаран уонна быраас быһыытынан доруобуйаны эн дальше үчүгэйдик үлэлииргэр көрө-көрө киһи үөрэр. Аны хойут правительство үлэлиир буолуоҥ диэн мин улаханнык эрэнэбин. Үчүгэй күстээх баҕаһына киирдэ. Улахан махтал баҕаһынаҕыт иһин. Дойдуҥ дьонун Төрөөбүт дойдугутугар кэлэ тураарын, биһи хаһан баҕар бэйэбит дьоммутун, оннуттан ыалдьыттарбытын даҕаны көрсөргө бэлэммит. Баһаалыста кэлээрин. Оннуттан бүгүн биһиги студиябытыгар бу Айталина Ивановна эн дойдуҥ этэргэ дылы саамай айылҕа күүһүн иҥэриммит бу чэйин уонна мүөтүн аҕалан олорор. Онон дьэ салгыы истэргэр уонна көрөргөр биһиги сүбэлиибит. Күндү, бу билигин биһиэхэ эрийбит өссө холбонобут үтүө күнүнэн. Истэбит эйигин дорообо. Дорооболору. Үтүө күнүнэн. Бу эдэр салайааччыны үлэҕэ маннык күүстээх үлэҕэ ылыммытыттан олус диэммин сөҕөбүн уонна оттон биһириибин. Олус үчүгэй. Уонна бу эдэр салайааччыга маннык боппуруостаахпын. Билигин ити тыаҕа нэһилиэктэрбитигэр сүөһү тутааччы ахсаана олох аҕыйаата. Онон боппуруоһум диэн Биһиги нэһилиэкпитигэр төһө хаһаайыстыба ынах тутарый уонна эдэр ыал сүөһү тута сатыырыгар эн туох санаалааххыный уонна хайдах эдэр дьону ити ити хайысхаҕа тардыаххын сөбүй диэн. Уонна бүтэһик боппуруоһум Таатта улууһугар тахсыбыт ыарахан быһылаан хатыламматын туһугар баһылыктар туох суолу тобулуохтарын сөбүй диэн эдэр халайааччы санааҕар. Махтанабыт эһиэхэ. Улахан махтал. Оттон вопроскутугар эппиэттиэм этэ бу кэпсэтии быыһыгар кэпсиэм дии санаабытым. Мин бу сүрүн бэйэбит үлэбит хайысхатынан тыа хаһаайыстыбатынан ылынабыт. Онно буллаҕына биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбатыгар билиҥҥи күҥҥэ 12 баһылык хаһаайыстыба баһылыга үлэлии сылдьар. Оннуттан ити эдэр ыччат тиэтибитти биһи бэйэбит баҕа санаабыт диэн кырдьык эдэр ыччаты тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыарыахпытын баҕарабыт уонна тыа хаһаайыстыбатын имиджин көтөҕөргө үлэ бара турар хэп. Онно буллаҕына хайдах хардыынан оҥоробут диэн бастакы хардыыбыт биһиэнэ субан программаннан диэн этэ былааммытынан. Оннуттан бу имиджевай политикаҕа эмиэ үлэлиэхтээхпит диэн хэп. Ону буллаҕына бу Биһиэхэҕэ билигин специалиспин кытта тыа хаһаайыстыбатын специалиһин кытта үчүгэй баҕайы саҥалыы көрүүлээх программа оҥоһулла сылдьар 5 сыллаах. Туох программатай? Бу тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар диэн туох-туох ньымалар биһиэхэ наадаларый уонна хайдах гынаммыт биһи бу эдэр ыччаты сыһыарабытый, хайдах гынаммыт биһи төбөбүтүн улаатыннарабытый, онно оттон бу оппут хаачыстыбата хайдах улаатарый оннук диэн. Онно уллаҕына ити Онно атын тугунан эмиэ ити дикорастущие туохтар били Үүнээйилэр. Үүнээйилэр, онно буллаҕына семена, оннук маннык диэн хэп. Онно буллаҕына туох өттүтүгэр ити сельхозтехниканы тыалаһарга, ити простой киһиэхэ тыалаһарга эмиэ ыарахаттардаах итинэн били лизинг нөҥүө гарантийнай письмоннан дуу, хайдах дуу эбэтэр буллаҕына льготнай поставканы көрөөрү гынабыт бу бэйэбит дьоммутугар биэһин быраһыанын бюджет бэйэтэ уйунуо этэ. Онно ким баҕарар там сибинньэттэн кууруссаттан саҕалаан диэбиккэ диэри. Оннуттан ону таһынан то ити программата олус киэҥ дьигинэ буллаҕына. Ол аты эн тус бэйэҥ ыччат бэйэтэ хотонноох, сүөһүлээх буоларын баһылык быһыытынан өйүүр буоллаҕын дии. Ону өйүүрбүн өйүүбүн гынан баран, билиҥҥи үйэҕэ били эдэр ыччат барыта ыксаллаах эп. Биирдэ бүгүн манна баар, хассын онно баар. Ону киһи ынаҕы сүөһүнү хаалларан маан ханна да барбат буоллаҕа дии. Ол иһин ол проблематын эмиэ били специальный көрөр на время көрөр киһи няня диэби курдук көрөр киһи баар курдук оҥорон дохайан аха оннук курдук били даже били профессия профессия буолда должность курдук оҥорон дохайаан уонна бу организациялары кытта кэпсэтэ сылдьыбытым онно бу түмсүүлэри общественнай бөлөхтөрү кытта көрсүөхтээхпит бу коронавирус бүтэрин саҕана ону буламмыт тем бу кинилэр эбэһэ тыа хаһаайыстыбатын хайысхаларынан дьарыктаныахтаахтар диэн любой тугунан баҕар хортуоску олордуохтарын баҕараллар баһаалыста биһи бааһына биэрэбит ким эрэ ол оҕурсуу олордуон баҕарар чэнник ким тугу баҕарарынан тугу иитиэн баҕарарынан только эбэһээт бу хайысханнан дьарыктаныахтаах диэн. Онно дьэ бу сыл түмүгүнэн бу кинилэр дьарыктанан бараннар биир үчүгэй ярмарка тэрийэммит үп-харчы көрө бээлэрэ оҥостоллор атыылаан ол тугу кыһылы быһа хайаабыттарынан онно дьэ ким элбэх хаччыны өлөрбүккэ биһи хаччыннан хаччыннан же кинилэргэ били бириис курдук олохтоору гынабыт сэп ону буллаҕына били кинилэр бэйэ бэйэлэрин бэйэлэр бэйэлэрэ хааччынар гына диэн сыаллара соруктара. Ол аата бэйэ продукциятынан бэйэтин уонна нэһилиэнньэни хааччыйыы диэн. Ити иккис вопроска кини бу пандемия кэмигэр ити тахсыбыт түбэлтэҕэ аҕыйах тылынан энньэ тугу этиэххиний? Баһылыктар көрүүгүт диэн этэр. Хэп, итиннэ буллаҕына биһи үлэни ыытан саҕалаабыппыт. Бэһэҕэ да буоллун прямой эфиргэ эмиэ сэрэтии үлэтэ барбыта. То уопсайа оскуола оҕолорун кытта үлэлиибит. Оннуттан бу туох общественноһы кытта эмиэ үлэлиир былааннар бааллар, рейдалар бара тураллар. Биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр, үтүө күннэн истэбит. Үтүө күннэн. Дорообо. Альбина Афанасьевна юбилейга бары награданы бартын хомуйбуккунан эҕэрдэлиибин. Уонна бу Айталина Ивановна эдэр салайааччы буолбутун эмиэ эҕэрдэлиибин уонна үөрэ саныыбын. Бу эдэр дьоннор тураллара үчүгэй. Уонна самый главный ытааргынабын Айталина Ивановна. Эн принадлежный ханна баар Единая Россия киирэн дуһуохту диэн партиялаах дуу партия того народтан тахсыбыт киһи. Биир бастааҥҥы вопрос уонна второй вопрос бу Нехайдаах радикальный мэр бар Сардана Авксентьева диэн Якутский город мэра. Ол билигин бу бэһэт автопаркабын барытын атылыыбын уонна таксинан сылдьар буолабын. Содержаниета лэхэ ыарахан. Ол эйиэхэ холобур буолар да охту. Дьэ икки вопрос кетере хайдах махтал. Улахан махтал вопроска тиһин манна мин маннык диэн хоруйдуубун быыбарга кыттарым хаҕына мин партиям хуоҕа билиҥээҥи беспартийнай диэн олоробун. Отон улахан маннык партия диэн дьиҥин эттэххэ нэһилиэк олоҕор ол партия принадлежноһа улаханнык оруолу оонньообот тоҕо диэтэххинэ нэһилиэк дьонун кытта үлэлиигин нэһилиэк олоҕор олороҕун онно ол партия диэн улаханнык кэлэн барбат Оттон дьигинэ иһин биир нэһилиэк олоҕун сайыннараргар эн улахан дьоннору кытта көрсөҕүн, кэпсэтэҕин, сүүрэҕин, көтөҕүн. Онно иһин биир дьэ ол оруолу оонньуурун оонньуура буолуо үһү. Онуттан будущем бу инники үлэбит хайдах баран иһэриттэн токуйдааммыт хайааммыт барыта көстөн иһиэҕэ. Билиҥҥи туругунан мин партиям суох. Иккис вопроска то бу Сардана Аксентьева бэйэтэ эмиэ оттон дьон бөҕөҕө холобур буолар, буоларынан буолар. Оттон биһи экономия диэн эттэххэ буоллаҕына биһиэхэ билигин секретарь диэн должность суох. Секретарь тугун бэйэм толоробун, онно оттон бэйэм үлэһиттэрбин кытта аҥаардаспыппыт функцияларын. Онно буоллаҕына бэйэбитигэр электроннай почтаҕа били папкалары оҥортоон бараммыт сорудахтар билигин барыта ити күн аайы почтаҕа ынырыктаах элбэх сурук кэлэр. Ону барыта распечаткалаабакка билигин барыта электронно бараллар. Оннук гынан кумаахыбытын экономиялыыбыт. Итинни мин эби эбиэн этиэмите бу чуолкайдааһыны күндү истээччим бүгүн оттон биһиэхэ кэпсэтиигэ кыттыбыккар биһиэхэ махтанабыт уонна ити миэхэ туһаайан этиигэ ити награда диэн алҕаска эттиҥ эн ити конкурс түмүгэ этэ. Ити бэйэбэр сыһаннаан этэбин. Сайын өссө конкурс биллэрибитэ очерканы суруйууга диэн. Онон бу Үйэ сурунаалга мин үлэһит дьон туһунан суруйбут тыа иһигэр үлэ дьонун кыайыытын-хотуутун суруйбут үлэм кыайыылаах буолбута. Ону ити пандемиянан сибээстээн бэс ыйыттан ыла ити конкурс кыттааччыларын уонна оттон салааччыларын кытта кыайан көрсүбэххэ сылдьыбытым, ону ити үбүлүөй кэмигэр туттарбыттара. Онон ити конкурска кыайыы. Сөп. Салгыы биһиги билигин Айталина өссө икки боппуруоһу ылан бараммыт бу былааннаах кэпсэтиибитигэр киириэхпит истэбит да. Истэн. Баһаалыста ыйытыҥ эрэ. Дорооболорум. Дорообо. Бу Айталина идемна эм билен ханна олоргону билендер олоргону или коракка думанна. Или бен кедак сөйләхин да. Сөп, ханна олороргун ыйыттыбын. Сөп, махтал вопроскар мен буллагына бүгүн яхтаах олоробун. Бэм дьиэрэн далаан олоробун. Чинда кэргэммин кытта, оҕобун кытта, бэм ийэм, бэм биргэ төрөөбүттэрим бары булгунньахтаахха бааллар. Мин онно эмиэ олоробун. То сотору кэминэн онтон иккис вопрос туоҕадай? Бэм Сүөһүлээххин дуо диэн булаҕына ыйыппыта. сүөһүм хуох сылгылаахпын. Бу курдук бэйэтэ сылгылаах юрист уонна оскуоланы үрүҥ көмүс мэтээлинэн бүтэрбит, оттон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кыһыл көмүс дипломунан бүтэрэн, билигин өссө магистратураҕа үлэлии-хамсыы сылдьар юрист идэлээх Саха сирин саамай эдэр баһылыга бу Айталина Ивановна Васильева бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта. Ылан көрдөххө, Хаҥалас улууһугар үс дьахтар баһылык баар булбат да. Өссө эйигин кытары биһиги билэрбитинэн өссө Мэҥэҕэ эмиэ Дария Ивановна диэн хараҕа улус тэрээһиннээх эмиэ хаһыс даҕаны болдьоҕун итинник баһылыгынан үлэлии олорор, итинник эмиэ киэн туттар кэрэ аҥар баар. Салгыы бу туһунан биһиги кэлэр бу реклама кэнниттэн биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Бииргэ буолуҥ. Ноль восемьдесят восемь. Бит биһиги эфирбитин салгыытабыт. Быйыл күһүн балаҕан ыйыгар биһиэхэ сүүсчэкэ муниципальнай тэриллиилэргэ баһылыгы талыы буолбута. Олортон бу биирдэстэригэр Хаҥалас улууһун саамай улахан нэһилиэгэр бастакы Малдьаҕар нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгынан бүгүн биһиги ыалдьыппыт Айталина Ивановна Васильева талыллыбыта. Айталина Ивановна дьэ эттэн тураҕын бу үлэбин мин дьон санаатыттан, дьон боппуруоһуттан, тугу туруорсарыттан саҕалаабытым диэн. Билигин тон аҕыйах ый ааста. Бу кэм устата ити үлэҥ хайдах саҕаланан иһэрий бэйэҥ санааҕар билигин дьэ уустук кэмҥэ пандемия кэмигэр олоробут эһиэхэ дьэ хайдаҕый Отоннук биһи үлэбит бу кыдьык ыарахан түгэҥҥэ түбэһэн хаалла. Бу пандемияттан ылтаан биһинньэ улахан күүспүтүн бараҕан турабыт. Коронавируснай инфекция утары үлэлииргэ күүстээх үлэ бара турар. Билигин биһиги хас биирдии биһи нэһилиэкпитигэр киирэр таххар киһини бээлэрэ эриэннэр отчуоттуу олороллор оперативнай штабка. Ону таһынан күн, күн аайы рейдалар буолаллар маҕаһыыннарга, араас бу организацияларынан, ону таһынан таксиларбытыгар. Таксиларбыт билигин биһиэннэрэ улахан аҥаардара рециркулятор атыылаһан олороллор. Ону таһынан бу мааскалары, перчаткалары оһох эмиэ хайдах даҕаны айаннаабаттар. Ити рециркуляторы эһиги бэйэҕит модьуйбуккут дуу эбэтэр хайдах эрэ кинилэр итинник Таксилар тэрээһиннээхтик таксилартан көрдөспүппүт, бэйэлэрэ ылыммыттара сразу же. Оннуттан бэйэлэрэ Билигин чиэһин эттэххинэ, биһи дьоммут бэйэтэ олох санаата уларыйан турар, бары эппиэтинэстээх баайытык сыһыаннаһаллар. Онно ол таксистарбытыгар же киирдэхпитинэ бэйэлэрэ журналлаахтар. Ол журналларыгар кими, ханна, хаһан, хайдах илдьибиттэрин эмиэ уһурунан иһэллэр. Оннуттан ол эмиэ оперативнай штабка хайыллар. Ону таһынан бу коронавируска эттэххэ түгэнинэн туһанаммын бэйэм бу нэһилиэгим организациятын руководителлэригэр махталбын тириэрдиэм этэ. Кинилэр оттон били дистанционнайга үлэлиир буоланнар, хайааннар билигин баар-суох үлэһиттэрэ биһиэхэ волонтерскай корпуска күүс-көмө буола сылдьаллар. Оннук гынан 65 саастарыттан үһэ саастаах дьону хас биирдии киһини индивидуально бу эппиэтинэскэ ылан олоробут. Эм-том дьэ хайдаҕый? Ото биһиэхэ бу эмиэ вопрос тура сылдьыбыта эмтиийбэккэ онно бу нэһилиэкпит дьонуттан заявкалары эрдэттэн хомуйаммыт баран наадалаах эмиэ барытын атыылаһан кэлэн түҥэтэн биэрбиппит. Ол аата нэһилиэнньэттэн ким ханнык эмкэ наадыйарын испииһэк быһыытынан хомуйаҥҥыт куораттан ылан таһардыгыт ту хайдаҕый? Ду эбэтэр Покровскай куораттан эрдэттэн Покровскай куораты кытта кэпсэтииннэн кинилэр куораттан заказтаан билин Покровскай куораттан онно биһи баран ылбыппыт. Чөчүгэй. Өссө холбонобут аһаҕас эфир баһаалыста истэбит. Үтүө күнүнэн эйигин истэбит. Дорообо, баһаалыста ыйыт. Аҕыс эфир буотта. Истэбит, дорообо. Аха, Айталина силэммин маамманы таккаалыыртын Данилов Тимур Петровичтан пенсионер врачпын. Ити дойдуга улахан ааҥа төрөөбүтүм муҥунньахтаахха үөрэммитим уонна биэс буолан бары ол дойду. Мин биири ыйытаарым ол оҕо иһиллэн биһи дойдубут наһаа кэрэ дойдуттан ол Ленскэй столбуттан саҕалаан институтка Ону ити Баһылай аартыгар алдьархайдаах үчүгэй миэстэлэр баар. Итиннэ суора Обелиск курдук туу, туора ворота курдук тутуу оҥороллоро уонна хуола хайдаай ону Сөп ыйтан. Уонна хара. иккиһинэн Первый Мадьярга минтэн Дьобулҕаттан миниэм турта ону суталлаабыта сэрии биримэтигэр алааскатынан сылдьан иһин бэсиэс уол алаастарыгар үөһэ ити ким ыһыахтыр сиринээн иһин уонна Ыйытыгын биэр эрэ иккис ыйытыгын чопчулаан кэбис. чочулугун чэ туохтан ити дьон олохторо үлэ хайда инни дьон олохсуйар дуохтаарыйа ууһун ылар дулбат дуу хайдах ити хырыытайын хайдах Молодец, дойдулаах киһи сураһар буоллаҕа дии. Сэ улахан махтал боппуруоһун иһин уоннаттан бу Баһылай аартыгар диэн обелиск диэн үчүгэй баҕайы этии, маны эмиэ мин хайаан даҕаны көрүөҕүм, үөрэтиэҕим. А так кырдьык этэр биһи дойдубут бастакы малдьаҕар туохтааҕар да кэрэ айылҕалаах бу барыта баар онно. Онно онтон бу Саха сирин кэрэ көстүүлэригэр айаннаан тиийэргэ хаамай хэпкэ турар нэһилиэк. Тукулаан эмиэ эһигинэн барар булбат дуо? Оннук саамай сөп. Саха туризма хайдыан сөп. Тукулаан хайатыгар кыһыл элэһиҥҥэ айанныхытын баҕарар буоллахытына эбэтэр Күрүлүүргэ, Буотамаҕа, Ленский столбы да барыхытын баҕарар буоллахытына барыта булгунньахтаах өттүнэн барар. Сөп. Чечи туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Ити өттүнэн кэпсиэхпит. Онтон дьобулҕа буллаҕына бу Тойон Арыы нэһилиэгэ билигин билиҥҥээҥи ылы үчүгэй баайтык сайда тэтитии турар центральное отоплениелаах дьиэлэр бары тыа хаһаайыстыбанан дьарыктаналлар. Наһаа маладьыас үлэһит дьоннор олороллор. Үчүгэй дойдулаах киһи арааһа үөрэ иһиттэ буолуо. Өссө холбонобут. Алло. Үтүө күннэн истэбит. Баһаалыста иитэрэ. Алло. Дорооболорун. Дорообо. Ага, вопрос биэрэргин абын. Мгм. Баһаалыста Иһиллэр истэбит. дуо? Иһиллэр. Ага. Бу кэскиллээх үлэлии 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 главанан анаммытын эҕэрдэлиибин уонна мин маннык диэн боппуруостаахпын бу пандемия туохтан сылтаан бу үчүгэй билиэттэ барыта хонтуруолланар барыта күүс көрүллэр диэн дии оттон бу соторутааҕыта аҕай эрэ аҕыйах хонуктааҕыта бу соһуччу баайы түбэлтэ буолан ааста буола Ону бу учуутал, оскуола учуутала, бу эдэрчи киһи хайдах маннык соһуччу баран хаалланый диэммин ыйытыахпын баҕарабын, туох диэн эппитин эппиэттиэҥ этэй? Бу таксига барыта хонтуруолланар туох диэтигит, ол иһин оттон бу такси киһи хайдах бу маннык туохха түбэһэн, маннык соһуччу баран хаалланый диэн. Итинник түгэни истибитиҥ да? Истэн бөҕө буолла. Эрэ аҕыйахтан эппиэттиэххэ, өссө ыйытыылары ылыахпыт. Оттон манна киһи аҕыйахтыы сатаан эппиэттээбэтэ буолуо, улахан вопрос тоҕо диэтэххинэ бу мин бэйэм үөрэппит учууталым туохтааҕар даҕаны үчүгэй киһи. Ону буллаҕына оттон бу киһи ыарыы үөйбэтэх өттүттэн киирэр диэн һэп. Киһи мантан туох даҕаны били Хатытыххави киһи бэйэтин бу бу унур элбэх материалы үөрэтин иҥиннээн диэн бу вирус буоллаҕына при тесном контакте диэн передается. Бу маннык биһи маскалаах бу биир помещение олоробут манна риск заражения 99% буолар буоллаҕа дии. Оттон бу эйиэхэ куораттан кимэбит кэллэ Кэлэн мааскатын уһулан баран иһин биир дьиэ иһигэр ыдьар буоллаҕа дии. Ол ыдьар кэмигэр аҕыйах да чаас буоллун, күн да буоллун, ол, ол кэнниттэн киниэхэҕэ ким эрэ эмиэ в гости кэллэҕинэ, оннук гынан дьэ бу заражение диэн барар. Ол иһин хомойуох иһин бу ыарыы билигин дьиэ кэргэнинэн киирдэ. Ыалдьар буоллахтарына дьиэ кэргэнинэн ыалдьаллар. Онон буллаҕына бу биһиги именно бу түбэлтэ буолбутун кэннэ улахан күүстээх быһаарыыны бэйэбитигэр ылыммыппыт. Оперативнай штаб хас биирдии киһини контроллуурга, хайыырга, нэһилиэккэ киириини-барыыны быһаарарыгар бу түбэлтэ кэнтэн ылыллыбыта. Ол иннинэ биһиги атын нэһилиэктэр курдук туох да уратыта суох. Хас биирдии эмиэ рейдалар буолаллар этэ, барытын көрөр, истэр этибит. Дьоннору кытта профилактическай беседалары эмиэ ыытар этибит. Ол иһин үлэ барбатаҕа диир кыах эмиэ суох. Үчүгэйдик үлэ барарын барар. Только те ыарыы иһин биир бile туохтук киирэр Этэргэ дылы чугастык, ыарыылаахтык оҕустаҕына, этэргэ дылы дьон уйулҕатын аймыыр. Тоҕо диэтэххинэ хроническай эти болезньнаах дьон тоҕо дьиэҕитигэр олорон дииллэрий? Тоҕо диэтэххинэ бу коронавирустан ыарыйдаххытына эһигитини эмтиир эмтэрэ ынырыктаахай күүстээх антибиотиктар араас киһи ини хатаан тулуйбат һэ. Ол иһин буллаҕына тугун эрэ мөлтөх буолан биэрдэ, онон киирэн биэрэр. Ол иһинэн. Били этэллэрин курдук весы икки ыйааһыннарыгар сылдьар буолаҕын. Онон эмиэ бу коронавирустан эрэ буолбакка атынтан эмиэ диэн этиэххэ сөп. Өссө холбонобут. Дорообо, өр кэтэстиҥ быһылаах истэбит. Дорооболорум. Дорообо. Бу Валентин Павлович Миронов диэн кырдьаҕас сүүсчэ оҕонньорбун биир баҕа санаабын этэбин тойум Айталина Ивановна. Билигин эһиги бары кадрдаах, штаттаах, компьютердаах олороҕут уонна таһин олоххутун буллугут. Концепция былаан иһин оҥотторбутум 5 сыллаахтары оройуоннарга барыларыгар. Онно биир иккис боппуруоһум диэн эйиэхэ баҕа санаам толкуйдаан илдьэ сылдьаргар заниматься баҕарар. Ити ночоот. Биһиги усулуобуйабытыгар тыа хаһаайыстыбата хаһан даҕаны барыыһа суох. Потому что затратабыт элбэх. Бу боппуруоска государстволар атын 80 бырыһыан ыллы, сорохтор 100 бырыһыан ыллы затратаны сабан датация оҥороллор. Бу боппуруоска хайдах эрэ үлэлэһэриҥ буоллар олус бэрт буолуох этэ. Дьэ, инник баҕа санаалаах. Улахан махтал. Итиннэ туһаналаах. Инньэ буллаҕына туох диэмэтэ тыа хаһаайыстыбата ночооттоох буоларын бары диэн эмиэ бэккэ диэн билэбит. Ону төһө да буолбутун иһин киһи тыа хаһаайыстыбата билигин уже туох курдук психологияҕа эмиэ ынырык улахан охсуу маннык тугу киллэрэр. Киһи илиитинэн үлэлээн эмиэ элбэҕи бэйэтигэр ылынар диэн һэ. Оттон ол туһугар диэн хим биир бу төһө да төһө күүс баарынан тыа хаһаайыстыбатын хайаатар даҕаны то поддержката суох тыа хаһаайыстыбата ханна да ыраах тиийбэт, ол иһин поддержкалаатахпытын ыраахатанар. Ону таһынан бу биир эрэ бу тыа хаһаайыстыбатынан эрэ үлэлиибит диэн буолбатах, хайысхабыт олус киэҥ. Биһиэхэ бу нэһилиэкпитигэр өссө туризм диэн хайысханы күүскэ киллэрээри гынабыт. Онно ол өттүтүгэр эмиэ сайдаары гынабыт. Ол иһин буллаҕына ону таһынан тыа хаһаайыстыбатын умнубаппыт. Ити ылан көрдөххө, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныы бу аҥардас аһа-үөлэ дэлэтиэрэ курдук буолбакка, биир өттүнэн ылан көрдөххө, биһиги төрүт укулааппытыгар төннүү. Холобура, билигин куорат оҕолоро бу оттооһуҥҥа буоллун, муҥхалааһыҥҥа буоллун, сүөһү иитигэр буоллун, үгүс дьарыгы кыайан билбэттэр. Оттон ити төрүт дьарыкпытын дьарыктахпытына, саха омук буоларбытын, үгэспитин төннөрүү курдук итинник санааҕа эн тугу этиэн этэй? То сөпсөһөбүн. Онутун этиим этэ бу Валентин Павлович Миронов курдук дьоннор ханааларын истэммин мин бу бэйэм маннык үлэбин хайыбын. Бу маннык миэхэ совет береллер наһаа үчүгэй. Мин бэйэм аснабын аҕай. Мин үйэм саһам тухары үөрэнэрбин, дьону кытта кэпсэтэн алтаһан истэрбин, кинилэр ханааларын истэрбин, анализтыырбын хөбүлүүбүн. Онон маннык баҕа ханаан иһин бэйэн билиигинэн-көрүүгүнэн билсибиккэр бэссибиккэр улахан махтал. Отон бэҕэр бу булгунньахтаахха кырдьаҕастар сүбэлэрэ, кинилэр этиилэрин истээр иҥин курдук баар дуо итинник? Оннук билигин бу пандемия кэнниттэн совет поколений диэн тэрийээри сылдьабын. Онно кырдьаҕас эрэ буолбакка кырдьаҕас совет ветеранов диэн биһиэхэ баар үчүгэй баайдык үлэлии сылдьаллар. Онтон совет поколений диэн бу именно хас биирдии туохтан Көлүөнэттэн биирдии представители. Биирдии килүүстүү представители. Кэм киһитин салгыы рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрүөххүт. Бүгүҥҥү биһи биэриибитигэр кэм киһитин, ол эбэтэр олоҕу хамсатар итиэннэ общество, дьон-сэргэ туһугар күттүөннээх үлэни ыыта сылдьар Саха сирин биир саамай эдэр баһылыгын, Хаҥалас улууһун бастакы Малдьаҕар муниципальнай тэриллии баһылыгын Айталина Ивановна Васильеваны кытта кэпсэтэбит. Эйигин бүгүн эфиргэ кэлбиккин олус сэргээтилэр. Өссө икки биһи көрөөччүбүт, истээччибит кэпсэтэргэ көрдөһөр. Дорооболоруҥ. Дорообо. Дорооболору. Үтүө күннээн. Үтүө күнүнэн, Альбина Афанасьевна уонна эфиргэ тахсыбыт эдэр салайааччы Айталина Ивановна. Бу солдаттан Сардаман дьиакына. Дорообо, Сандаман. Дьон туһугар үлэлиир киһини Айталина Ивановна эфиргэ кырдьык тылгыттан өскүттэн көрдөххө олохтоох уонна дойдун салгынан үчүгэйдик тыынар эбиккин. Онтугайгын ыһыктыбакка өссө тэтимнээхтик үлэни аҕалыргар. Ити таарыйан аастын дьэ, кырдьаастар дьиэтин. Дьэ билигин благоустройство диэҥҥэнэн киирдилэр. Ол мин араас сиринэ сылдьабын. Дьэ доҕоор, кырдьаҕастары, кыамматтары, инбэлииттэри 60 тыһыынчаны төлөөтөххүнэ, ууран биэрдэххинэ киллэрэбит диэн. Эйиэхэ ити боппуруос хайдаҕый диэн. Икки боппуруон буоллаҕына пииргэ уонна бараадьыаҕа элбэх ыччат таххар. Бу эн курдук уонна отуттарыгар быһаастаах. Тыл-өс мааны. Ону мин этэрин ииппиэригэр үлэлииргэ тэбитэ буоллар баһылыгынан диэн. Ону бириэмэбит тиийэлик онно диэн. Ити боппуруоска эн хайдах эппиэттиэн этэй билиҥҥи ыччакка? Махтал. Улахан махтал. Ато бу благоустройство өттүнэн эмиэ кэпсиэхтээх этим инники туохата бириэмэ тиийбэтэ буолуо билиин этэн кээһиэм. Биһиэхэ эмиэ 5 сыллааҕы социальнай программа диэн хурулла сылдьар. Исписэлииһим бэйэтэ хас да уонча сыл опыттаах үчүгэй бай специалистээхпин олох кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас эдэри кытта эдэр Кини уллаҕына ол программатыгар благоустройство именно для лиц старше 65 лет для пенсионеров диэн биэһин биэстэриттэн хаалаан киллэрбитэ. Оннук гынаммыт биһиэхэ эһиилги сылгыттан бу кырдьаҕастарбытыгар квотаннан сылга хасар киһи диэн бу бюджеппытын ааҕынан бараммыт в обязательном порядке оннук туох баар буолар. Тоҕо диэтэххинэ биһиэ билигин кырдьаҕастарбытыгар хайаан даҕаны 100% барыларын благоустройствоҕа көһөрүөхпүтүн наада. Ити эмиэ олох бастакы ирдэбилэ буолар. Төһө да дэриэбинэ оҕолор удобство иһин биир наада. Тем более биһиги хаастаах дьоммутугар. Онтон буллаҕына бу иккис вопрос буллаҕына эдэр ыччат баран дэриэбинэҕэ үлэлээн диэн дьиэһин эттэххинэ дэриэбинэҕэ үлэ куораттааҕар ордук үчүгэй үчүгэй буолуо да били сүрэххэр халаа сымнаҕас диэбиккэ диэри онно иһин биир үлэ оннук же эн онто куоракка манна элбэхтэ үлэлииллэр диэн буолбата дэриэбинэҕэ даҕаны эн төбөн да үлэлиир илиин да үлэлиир бар сүрэҕин да үлэлиир барын барыта үлэлиир һэ ол иһин мин санаабар инник эдэр ыччаты дэриэбинэ куорат диэн хоччо туга уоҕа буолуо дэриэбинэҕэ чугас дьонун ыккардытыгар конечно, минньигэс. Дьитинник ханыыр эдэр баһылык өссө өссө холбонобут үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Дороба. Мин бу аһара биһирээн олоробун маанаттан нэрийэрин да кыайан тиийбэппин. Бу эдэр эдэр дьоннор бу маннык ыарахан кэмҥэ ити итинник үрдээх үрдэтиэ иһин олоҕун тупсарыы баксы бу үлэни бу ыарахан кэмҥэ саҕалаабыт барахсаны дьэ кытаат бу бу эн саҕалаабыт эбисээтинэ үлэһит киһи өлөн охтон биэрбэт ситиһиилээх буолуоҥ күүстээх санаалаах буол уонна өссө итинник үтүө санааларын элбии турдуннар кэрэни кэрэһэлээ үтүөнү үксэт Махтанабыт. Улахан махтал үтүө санааларын иһин. Эйиэхэ бу WhatsApp кэми хоруйаллар эдэр баҕайы битти уонна баһылык саҥа кыайыылары, саҥа ситиһиилэри. Махтал. Дьэ, бу баҕа санаалары кытта эн үлэҕин ситимниир эбит буоллахха, бу балаҕан ыйыттан баһылык буолуоххуттан ханнык үлэни, ханнык акциялары, ити кырдьаҕастары да кытта үлэҕэ кэпсии түһүөххэ эрэ баһаалыста. Ото бу кырдьаҕастары кытта үлэни эдэр ыччат специалиһинэн үлэлии сылдьан хаҕалаабыппыт, эдэр ыччаттары кытта отоннуу барыппыт һэп. Ону улаҕана боруоста отоннуу баран баран отоҥҥун барытын кырдьаҕастарга биэрэҕин диэн буолбакка, бу хомуйбут отоҥҥуттан үс лиитэрэҕин биэрэҕин диэн условиялаах. Онно буллаҕына отто бу эдэр ыччаппыт зато биһи кинилэргэ били транспорт биэрэн, ханна отонноох сири булан диэбит курдук, оннук гынаммыт биһи 86 лиитэрэ отону хомуйбуппут. Кырдьаҕастарга анаан. Кырдьаҕастарга анаан. Дьэрэ билигин биһиги роликка көрөн ааһыахха хайдах туох акциялар туох үлэлэр баралларын билигин бэйэтэ кэпсиэ Елена Ивановна. Сөп, ону таһынан оттон биһи биһи кырдьаҕастар оттон хатаммаппыт, кинилэргэ буллаҕына күүс-көмө буола сатыыбыт, хайдах хатанарынан билигин тем более бу самоизоляция олоҕугар почти биир сыл буолан эрэр самоизоляция ол иһин харыстааммыт дьиэҕэ олорун диибит даҕаны ол кинилэр биир сыллара кинилэргэ 10 сыл курдук ааһан эрэр ол иһинтэн бу муус ылааһына буоллун бу муус ыллар эр дьоннорбут бэйэ бугунньахтаахын ырыктааҕы үчүгэй эр дьоннордоохпут кинилэр бээлэрэ мустан, бээлэрэ тэринэн, онуттан биһи нэһилиэк дьаһалтата киирэммит алаадьыннан, саламаатынан итии чэйинэн күндүлээтибит. Сөп, оннуттан ону таһынан муус эрэ буолбакка хаарбыт бүппэт хаһан даҕаны билигин бу 15-тэн таха киһини хаарын ыраастааннар билигин өссө даҕаны үлэлии сылдьаллар волонтерскай корпуһунан. Ону таһынан декада кырдьаҕастар декадаларыгар буллаҕына социальное такси диэммит биһи өҥөнү хаҥа өҥөнү киллэрбиппит в тестовом режиме. Онтукабыт үчүгэй баайты бээтин көрдөрдө. Ол иһин аныгыскы сылтан полностью күн аайы үлэлиир гына үлэҕэ киллэрэбит. Ол социальное такси сыала-соруга диэн бу биһиги ытык-мааны кырдьаҕастарбыт дьиэлэригэр хааллан олорбокко ханна эрэ бараары гынныбыт диэтилэр ырааҕыттан толлубакка массыынаны ыҥыран ылаллар уонна буор босхо маҕаһыын буоллун кимиэхэ эрэ күлэйдээн кэлээһин буоллун нэһилиэк иһигэр айанныы сылдьаллар. Ол барыта бары ирдэбилгэ эппиэттиир ыраас массыына уонна этэргэ дылы социальнай эмиэ. Тутуһуу барыта баар. Оттон нуун оннук аһаан социальнай диэн наһаа күскэттим. Хаамай туга диэн буллаҕына оттон администрациябыт массыыната, администрациябыт массыынатын ыытааччыта диэбит курдук. Бу отуннаттан инник суоппартан саҕалаан биһиэхэ администрация бары инник патриот паадьаннар үлэлииллэр хэп. Онон таһынан бу ылан көрдөххө, Айталина бу эфиргэ бэлэмнэнэн мин эһиги бу нэһилиэнньэ уопсай паспорын көрдүм. Онуоха нэһилиэк ахсаана кыччаабыт диэн. Тоҕо итинтэн таххарый? Баҕар дьиэ тутуута барбата буолуо, пилорама эһиэхэ баар дуо? Тоҕо итинник бу нэһилиэнньэ ахсаана кыччыырый эн санааҕар? Отон ити буллаҕына биһиэрэ нэһилиэкпитигэр буолбакка республиканан Россиянан көрөн турдахына уопсайынан ити тоҕуһунус сыллардааҕы да туга хаайан кэлэн билигин кыра курдук көстөн кэлэ олорор хэп. Ону буллаҕына оттон биһи нэһилиэкпит иһэр билигин хаамай хүрүн туохпут диэн Условиябытыгар чэ үлэ миэстэтин таһаарааһына проблеманы көрсөбүт. Онтугабытыгар билигин бу туризм хайысхатынан буоллун, эдэр урбаанньыктары кытта дэлби үлэлэһэн, көмөлөһөн ол өттүтүөр үчүгэйдик үлэлиэхтээхпит, үлэ миэстэтин таһаарыахтаахпыт. Ону таһынан бу дьиэ тутуутугар буллаҕына аныыскы сылтан бу били диалог мастары бюджеттан ытылһан хайаан игиннээн бараммыт бэйэбит пилорамалаахпыт онно стройматериаллары олохтоохпутун хааччыйар гына то билигин эрэйдээх баҕайы ким эрэ тугара туттаары гынаана хантан ыраалыан наада онно эмиэ эбии харчы төлөнөр ол пилорама ким бас билитэй ону мин эр дьоннорго бас билигэ бериэхпин баҕарабын аха бээлэрэ били кыракый туохтарын түмсүү оҥорон бараннар ону өссө үчүгэй үтүөдүк токуйдааммыт барытын юридически правильно оҥоруохпут сөп онтон буллаҕына бүгүҥҥү күҥҥэ ону таһынан билигин нэһилиэк дьаһалтата барыта программаларынан үлэлиир ону буллаҕына биһи икки программаҕа кытта сылдьабыт бу местная инициатива диэн программаҕа нэһилиэкпит дьоно голосованиетын түмүгүнэн нэһилиэктээҕи иһинээҕи суол ремона диэн Онно була биһитини үчүгэй баайтык бэйэбит урбаанньыктарбыт гостевой дьиэлээх урбаанньыктар куораттар биһитини бары поддержкалаатылар, спонсорское софинансирование бөҕөтүн биэрдилэр. Ону таһынан иккис проекпытыгар буллаҕына бу комфортная городская среда диэҥҥэ заявка биэрэн олоробут. Онно бу биһи нэһилиэкпит самай ортотуор хабар тутуор бар паркабытын киэргэтэргэ оҥорорго конкурска кыттан дьэ иннин кэннин быһаарарга диэн сыаллаах-соруктаах заявка биэрэн олоробут. Ону таһынан икки проект президентскэй граҥҥа кытта сылдьар раздельный сбор мусора уонна бу Сайдыс диэн Центр поддержки молодежи диэн программа. Эти Центр поддержки молодежи диэни мин бэйэм эдэр ыччат специалиһинэн үлэлии сылдьаммын толкуйдаабыт тугум. Оттон бастакы вопроска бile хоруйдуурум не хайдах эдэр ыччаты бу нэһилиэккэ хаалларыахха хэбий, хайдах кинилэргэ олохторун чэпчэтиэххэ хэбий уонна там привлекательный оҥоруохха хэбит диэн да бу нэһилиэк олоҕун ону буллаҕына маннык диэн токуйдаан кэллибит бу центр поддержки диэн эдэр ыччаты биэс хайысханнан үлэлиир хэп эдэр ыччаты кытта бастыы хайысхата босхо юридическай көмө диэн иккис хайысхата социально-психологическай көмө диэн инньэ буллаҕына бу биһи улуус улууска буллаҕына ханнык баар улууска баара буолуо центр социальной психологической поддержки диэн кинилэр кытта үчүгэй баайтык таххаммыт кэпсэтэн хайаан үчүгэй баайтык былаан оҥостууппут онно буллаҕына бу эдэр ыаллар эдэр ыччаттар хайдах оҕону иитиигэ хайдах кэргэн кэргэни кытта хайдах бэйэтин сыһыаннаһыахтааҕый диэн оннукка тиийэ били харыстааһыҥҥа эдэр ыччаты эдэр ыччат дьиэ кэргэнин харыстааһыҥҥа ким да үөрэппэт быттаннукка оннукка били үөрэтии онно хаамай сыала-соруга диэн бу психолог диэн киһи биһиэхэ наадалаах кини специалист, кини профессионал, эн киниттэн көмөнү ылартан сааты уһуктааххын диэн өйдөбүл үөскүөхтээх эдэр ыччакка. Ону таһынан үһүс хайысхабыт биһиэхэ манна босхо үөрэхтээһин өҥөтө диэн һэ. Манна улахан дополнительное образование киирэр, манна биһиэхэ күүс-көмө буоллулар, биһи бэйэбит биир дойдулаахтарбыт ким эрэ ханнык эрэ хайысхаҕа бэйэтэ бile туох диэххэ маастыр, опыттаах, ону буллаҕына бу сайт оҥоруутуттан саҕалаан, хайдах хаартыскаҕа түһэрэбитий, кылыман, тыҥырах, парикмахер, СММ и таргет диэн били инстаграмҥа реклама туга, оннуттан маһынан, тимиринэн уһанарга ити барыта Онно кинилэр булаҕына били үчүгэй сертификат берэллэр. Они имеют право обучать диэн, например. То улахан улахан аҥаардара. Аха, сеп оннук гынан булаҕына биһэ дырычаппыт бэйэтигэр эбии туох ылыныахтаах. Ону отом түгэннэн туна эмиэ махтаныам этэ инньэ биһиэхэ бииргэ буолбут дьоммутугар. Онно бу автошкола фаворит диэн бар барылары билиилээх кинини кытта эмиэ кэпсэтиигэ таххан үчүгэй баайтык тыл булсаммыт бу тракторист категориятыгар буор босхо биһиэхэ. туох биэрэн олорор миэстэһэп. Онно бу заявка хомуйан биһиэхэ билигин кынатын курда сылдьар диэххэ бу пандемиянан иин бүттэҕинэ ол тракторын тоҕугар босхо үөрэниэхтээх, ону таһынан атын категорияларынан эмиэ үөрэнии былааннанар. Онтон булаҕына үһүс хайысхабыт биһиэнэ туох өттүнэн диэнтэй социальная активность молодежи диэн дьэ манна аҕыйах өлбөх түмсүүлэринэн интэриэстэринэн сайданнар бэйэ-бэйэлэригэр били үлэлиэхтээхтэр, хайдыахтаахтар диэн оннуттан бэһис түмүк хайысхабыт диэн эдэр урбаанньыктарга көмө. Манна бэйэлэрин дьыалаларын саҕалыылларыгар юридическай, экономическай, бухгалтерскай буоллун, налоговай буоллун барытыгар көмө гранка кытталлары проект уруйалларыгар. Бүгүн биһиэхэ бу аҕалан олорорум саха чэйэ итиэннэ мүөт. Бу эмиэ эһигиттэн төрүттээх Заморщикова Нюргуяна киэнэ ду? Аха, Заморщикова Нюргуяна бэйэтэ Хаҥалас улууһуттан Нөмүгү нэһилиэгиттэн төрүттээх. Биһиэхэ Булгунньахтаахха бу үчүгэй баайдык Иван Чай диэни кэлэннэр, тэрийэннэр, хомуйаннар, переработка цехын оҥороннор бу саха чай диэни бэлэх ууннулар, таһаардылар. Ону таһынан былырыыҥҥаттан мүөдүнэн дьарыктанан саҕалаатылар. Түмүккэ дойдуга бэриниилээх буолуу дьон туһугар үлэ диэҥҥэ аҕыйахтанан тугу этиэн этэй? Дойдугутун таптаан, харыстаан, биһиги дойдубут хаамай киэн туттарбыт биһи дьоннорбут. Биһи дойдубут, биһи дьоммут. Онон кинилэр тустарыгар эдэр сэмэх эрдэххэ үлэлээн хаалыахха наада. Оннуттан Сахабыт сирин сайдарын туһугар барыта нэһилиэктэн саҕаланар. Ол үчүгэй. Бу курдук эдэр баһылык үтүө холобурун атын нэһилиэктэр эмиэ салгыаххытын сөп, дойдубут, дьоммут туһугар кэм киһитин итинник санаатын эһиги эмиэ дьиһэйдьиҥ. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.